Hagi Tiprasa Rwng Thinang Tamo no kok salaikake Tiprasa Rwng ni bagoi question mark phaio. Tiprasa Rwng ni laibumano kaham ke cheri negeke kwbangma chung oro kothma mano chini Tiprasa rok samung tangna hamjago tamna hamjago tai hasik hatai rogo tongnani belai khe chajak kugu amoni bagino chini Tiprasa rok agi kwbangma jorani simino hok khlai janani chengui phaimani bubagra songna amalobo chini Tiprasa ni kothma rok khwnamani nanada bora songni khuktui hok khlailai chalai hohom dodom tonglayo a jorao haipena jeprul maharaja birbikrम ni langma chomani yagulo 17 May 1947 no bini langma cho apro maharaja krit bikram ni umor kayani bagai maharani kanchan prabha devi no ajarao Tripura ni joto samung yasakha hake East Pakistan bai Tripura no sekjangnan girjagei Bharat bai marjarang kha Tripura 1949 no ajorani simino ayangnani bororo Tripura phaina chengkha 1951 no Tripura ni population 6,46,707 jon hake 1961 ni censor 10 bochor ni yagulo 11,42,205 jon hake ajorao double haing thaka population ajorani simino democracy change ngai phairuk ngai phaika Tripura ni chini Tiprasa rok puila 90-80% tongmani 60% nungkha amoni yagulo 50% nungkha haike mamang tabo 30% che ngai thangchiu haike Tiprasa rok joto saimanu tabo bo ayangnani bororo phai tongkho chung kwbangma koktuma haike news rok ni bisingtui nugo haike tabuk bose ayang bororok burung ke phai tongo kar jangna nai tongo haike chini Tiprasa rok ni thinang ka tamuno chini percentage tabuk 30% tongmani besuk ngi thangno thinango amono chini Tiprasa rok tabuk bo thikhayang kemono thinango komori phanu manu central no holayo chini kok khnaya chini Tiprasa no naya nei sungsaro omong kaisa kubui kok khnai nyardi nung kabui mani sanyawi sak ishor no kaitor suriwi simi tongkha kai nono kebo mani ri phaya nung sak no kabui sanai segi nana nangai nin manthai no hake laibuma bo chini no o Tripura hawo bubagra to chini borong no je rank kotor army chief rifle amo joto no bubagra na amalo chini borong mamang tabuk he Tamo nga Tripura wo chini Tiprasa ro joto ni se kurui chung no tuimani nya lama kaham kurui first class citizen majority tongmani minority thaka second class citizen khlai toni jaka chungoro haike omorok no wanchugu nya ke belai kheno khakamo dinini video am sunong khanro video cha like khlai di ta channel no subscribe khlai di comment khlai sari nong ni bukhani ko khulumka ambai।